Halo semua, saya Ibu Risha. Hari ini saya akan membacakan sebuah cerita tentang seorang anak yang sedang sakit batuk. Judul dari cerita ini, Ketika Dian Batuk. Cerita ini ditulis dan diilustrasikan oleh Ferdian Udianto. Sebelum kita baca ceritanya, kita lihat dulu yuk sampul depan dari buku ini. Nah, sebelum kita baca, saya ingin bertanya kepada kalian. Apa kalian pernah sakit batuk? Lalu, apa yang kalian lakukan kalau kalian sakit batuk? Kita cari tahu yuk, apa yang dia lakukan ketika dia sakit batuk. Ketika Dian batuk. Suatu hari, Dian terserang flu dan batuk. Ibu meminta Dian tidak pergi ke sekolah. Akan tetapi, Dian tetap ingin berangkat ke sekolah. Uhu, uhu. Ibu mengantar Dian ke sekolah. Ibu juga memberitahu bu guru bahwa Dian sakit. Saat belajar, Dian sering batuk-batuk. Suaranya sangat kencang sehingga teman-temannya terganggu. Uhu, uhu, uhu. Nana meminta Dian menutup mulutnya ketika batuk. Dian bingung, mengapa harus begitu? Bu guru menghampiri Dian, lalu bu guru menjelaskan bahwa menutup mulut ketika batuk dilakukan agar batuk tidak menular. Kira-kira apa ya yang akan dilakukan Dian? Kemudian, bu guru memberi Dian sebuah masker. Namun, suara batuk dan bersin Dian masih mengganggu. Hashi! Bu guru menelpon ibu Dian. Bu guru memberitahu supaya Dian diperiksakan ke dokter. Lalu, Dian dan ibunya berpamitan. Sepulang dari dokter, Dian makan siang dan minum obat. Lalu, Dian mengantuk. Kata ibu, Dian harus banyak istirahat agar lekas sembuh. Nah, kalau kalian, apa yang
kalian lakukan saat kalian sakit batuk? Setelah sembuh, Dian kembali bersekolah. Bu guru dan teman-temannya merasa senang. Dian sudah sehat dan tidak batuk lagi. Itu dia cerita untuk hari ini. Dan saya punya pertanyaan untuk kalian. Siapa tokoh kesukaan kalian dari cerita ini? Lalu, bagian cerita yang mana yang kalian suka? Ada yang masih ingat tidak? Masalah apa ya yang Dian hadapi? Dan bagaimana ya cara Dian menyelesaikan masalahnya? Nah, cukup sekian cerita untuk hari ini. Lain waktu saya akan membacakan cerita bersama kalian lagi. Terima kasih dan sampai jumpa.